Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün Dyson DC29 elektrikli süpürgenizin klavyesinin nasıl değiştirileceğini öğreneceğiz. Öncelikle, ihtiyacınız olan aletleri hazırlayın, bir tornavida, bir pense ve temizleme bezi. O araçlar, işlemi kolaylaştıracak. İlk olarak, süpürgenizin fişini çekin ve güvenli bir yere koyun. Daha sonra, klavyenin yanındaki vidaları bulmamız gerekiyor. Tornavidanızı alın ve vidaları dikkatlice sökün. Vidaları kaybetmemek için bir kapta saklayın. Vidaları söktükten sonra, klavye kapağını yavaşça kaldırın. Burada dikkatli olun, çünkü alt kısımda kablolar olabilir. Klavye kapağını çıkardıktan sonra, iç kısımdaki tozu temizlemek için bir temizleme bezi kullanın. Süpürgenizin daha iyi çalışmasına yardımcı olacaktır. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, böylece işin zor tarafını bize bırakabilirsiniz. Şimdi, yeni klavyenizi yerine yerleştirelim. Yeni klavyeyi doğru şekilde yerleştirin ve vidaları tekrar takın. Vidaları sıkıca kapatmayı unutmayın, böylece klavye yerine tam oturur. Son olarak, süpürgenizi tekrar test etmek için fişini takın ve çalıştırın. Eğer her şey doğruysa, yeni klavye sorunsuz bir şekilde çalışmalıdır. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok diyerek bize ulaşabilirsiniz. Tüm bu adımları izleyerek Dyson DC29'unuzun klavyesini kolayca değiştirebilirsiniz. Ayrıca, tamir öncesi fiyat teklifi hizmetimizde, sürecin başında ne kadar maliyette karşılaşacağınızı da öğrenebilirsiniz. Unutmayın, her zaman profesyonel teşhis hizmetimizden yararlanabilirsiniz. Şimdi, Dyson'unuzla ilgili başka bir sorunuz varsa, yorumlarınızı bekliyoruz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.